Abaphantsi bafuna ube sisandla, wena ufuna. Sizamile ukuwuthenga lo mhlaba ngaphambili. Abavumi ngawo. Siza kubathwantsulisa. Yazi into yoba ndiyawufuna laa mhlaba. Bendingatsho ulinde kuqala. Amanzi esinuka ngawo akhetha inkokheli yesi sizwe sakwakhonjwayo. Ingqumbo yam mayigubungele kukhonjwayo wonke. Phumla, Dizo, phumla. Masithembe ke okokubana izinyanya uyakuxoleleka ngokuzisola kwakho. Izandla zabakhonjwayo insana. Izandla zabakhonjwayo Izandla zabakhonjwayo insana. Ubuya nayo. Ubuyile. Wabamkele. Wabamkele umsuthu. Wabamkele. Omakhalejo. Ubuya nayo. Hamba kodini. Hamba kodini. Uyokhokhela intaba. Yebona sisandla. Ngenjiqukuqa, Commissioner. Kutheni? Ubhanxa ngantoni emuvayo ngomlilo? Mna no besivumelene uba sawusebenza ngoxolo. Bangxoxolo. Laa ndoda ibhubhileyo ithi mandiyithini? Ibingezezicwangciso zam ke ezo. Azityhakala amadoda akho. Yho, ubuyela umva uthi amadoda kabani? Eyi, ngamadoda akho. Sibiceka Phungela. Laa ndoda ibhubhileyo phaa yinkokheli yakwakhonjwayo. Owu, dikiwe, imali endikubhatala yona. Awuboni kubhetele mhlawumbi ndosifunela omnye umntu? Ha? Ndidikiwe kuphephana nawe. Unyathela. Mntakuthi, nxa ungondiphephanisanya umba otshotshe entla apha ngowam lilo othe gqi qhaphu emasimini. Yitsho simamele. Owam lilowa awuvumbukanga nje ngebhaqo. Kudala inetha imvula. Ingca yenini. Nyanisile. Umlilo wamasimi kulela sawugqula ngelaa xesha kutshisa abanyepha kowanyaka. Engathi noko madoda. Nizosothusa. Othetha ngento zakudala. Sikho. Isandla semfene la. Itsho mgodi. Azikhuselekanga tu kwaphela. Silala sijame ngelihle elinye. Futhi ke uloyiko lukhulu kakhulu phakathi kwabantu. Ndothuke game yam. Nto yakuthi uyabona uba ngaba nenza into ngale nto, uloyiko lonweno komlilo. Futhi thina bantu balapha kwakhonjwayo sawukwenza into endaxelela. Nto zakuthi khanime kaloku ngodlame. Phakamani ke tata. Uloyiko lona lungasisa kwantshabalala ngokuqinisekileyo. Kodwa ndiyafunga ngeke ndiye kukubhubha katata belilize. Wabhemka nendinika ixesha. Xoze mphini umbi. Mkuthi masibuyele enkomeni. Ngotyana. Yintoni ogqiba yenza? Banyanisile nje. Banyanisile ntoni? Banyanisile nabethini? Awuboni into bangoophunguphungu apha, kho nto bayaziyo abantu. Afathuza nje bahambe bethetha into abangayaziyo. Undixelela uba wena ukholelwa ekubeni umlilo wamadlelo uvele uvumbuke nje. So uthetha nje ngabo nawe ngoku. Emadoda. Masingakhwezeli umlilo singasemoyeni. Ehe. Inyaniso eyo. Ke babhemu, sikhathele ingxutshungxutshu. Tyheni, uchuku olungavumbuka la, singakwazi ulume? Sithetha nje asinaso nesivuno sabathengi. Nantso ke, yiyo kanye ke indaba ebekufanele uba sibhekana nayo. Enye into ke. Sele phaa ithole. Ungavumeli intlungu ikwende. Ungumkhombandlela ngutyana. Suhendeka. Ndiyazi uba ndisanoka intusi kwesi sihlalo. Hayi wazitshola. Kodwa ningoyiki. Ngeke ndisebenzise intlungu yam uba indivala amehlo. Nale ndiza kuyibhentsisa. Awuthe ibhentsisa sawube silimele. Hey. Uyakwazi nolimala. Singenakwanto. Izolo kulo mntu ubebhebhethe ethi yena ngakabe sisandla. Simcenga. Etefa kwancama noyise emtshela ukuthi hey ikufanele le nto. Wakhetha uhoya isiqu sakhe lo. Namhlanje uyakwazi ukuhlala phasi xelele into yoba apha kwakhonjwayo kuzawuphathwa kanjani. Hey. Ayibona into yophathwa ngohadi. Yazi baphela. Ayikho le nto. Ngesavuma into yoba lo mntu ngelaa xesha wayethi akafuni. Sithi ewe, ongafuni yeka. Ke, Sicelo. Akho nto? Sandla esikhulu. Ah. Ndicinga ndinesisombululo kule kwingxaki yakwakhonjwayo. Zininji iingxaki zakwakhonjwayo, uxele phi wena? Ndicela lewe omthunzi weenkukhu. Hambisa. Singasebenzisa uxande lwezityalo ukuyikhulisa msinya. Uxande lwezityalo? Isebenza njani loo nto leyo? Sandla esikholo. Ngenxeni yezibane esizisebenzisa kuxande lwezityalo, ikhulisa msinya kunaphandle. Ininji le nto uyixelayo, Sicelo. Ayizumosha izityalo zethu nto eyo ziphelelwe ngamandla. Khulise nabathengi. Nokhethiweyo. Izityalo zihlala njengoba sizazi. Futhi ke iphehlelelwa ndim. Hayi, ndiyayithanda intshisakalo yakho, Sicelo. Sandla esikhulu. Kodwa ke kofuneka ndiqale kwibhunga. Ibhunga? Intaba yezixhenxe. Akumanyelwa pha. Kudala ndizama. Zininji iingxaki esijongene nazo, Sicelo. Kodwa ke xa kugqithe le, ndizawubuyela kuwe. Sandla esikhona. Wena uphehleleleyo. Tyhini. Ja omkhulu. Ja. Sandla esikhona. Ya, Sicelo. Xandelwe zityalo. Zandayiva nasentsomini. Oh. Uthi ja. Thethe nto. Eh. Uy, sinenkinga la. Ya. Inhlakahlaza. Hlakahlaza siyanibulisa. Jakayida. Dada. Yintoni? Wagcoya hambi. Uqaze phi wavunywa? Hayi, amanzi amancane awo. Ndithethe nesandla esikhulu. Oh. Wathi no. Kaloku uthi uzawuthetha nentaba esixhenxe. Owe. Hayi ke khohlwa ke mntana. Uba uthi uya kwezazi aha, hayi khohlwa. Akowantu unoyibhaqa ebhaqileyo kwaba. Nozala. Ude umcofe nini wena positive? Sicelo. Sicelo. Nozala. Akukho nto uzoyifumana ngokurhorhozela emva kwezibunu zentaba. Uyandiva? Phuma kweyo nto eyo. Ngoku mntama, hlutha isidilayiveli noba besikubani. Uyiqhube ngokwakho inqwelo yakho. Ndithini nozala? Ndithini ke? Ndithini? Ndenze njani? Ndithini? Uyamkhumbula esasicagugu sowamfazi efike kwintaba ngeyamini sikasomatshitshini endiye ndicele ngaye? Ke nanko kumntu ongewuthi nca kuye, umntu onemali, yandiva, ozofaka imali apha, utsho ubonise ezi zidenge le nto uthetha ngayo, ngoba soze bakuve ne usayithetha ngomlomo. Uyandiva? Nozala. Sicelo. Hayi, xhomekeke kuwe khehle yonke le nto. Uba kufuni uyenza le ndikuxelela yona, ulungile ke, ube likhehle eligobileyo nemibimbu, usukelana noomkhondwana noonkanunu apha elalini, soze ube nanto. Mane uteketisana nezithole nentsango. Balandini nijonge phi na? Zaphela iintsimi zoba. Zaphela amagwala ndini nijonge phi na? Qaphelani, qondani, qokelelani. Iintsimi zoba. Zaphela, Khonjwayo. Dizu. Bakudeda ubumnyama kuvela ukukhanya kulo mhlaba wakhonjwayo. Uvumbulule namanyundululu wawo. Dizu. Khonjwayo. Bakudeda ubumnyama. Uqhubeka ntoni ngalo mhlaba? Belitshilo ke ixhego uba utshaba lokudanga lokufuphi. Akhe siyiyeke yonke le nto. Akuyeka umthetho athathe indima le yawo. Kuba kaloku uba wenza into ngayo yonke le nto iza kubuyela kuwe kuba usisandla phaa phezulu. Sayibona uba sayenza njani yonke le nto. Mbewu yawa, oh, yawa. Tsho kamandi bantwana bam, yandivuselela apha ngaphakathi. Nyandiva? Kulungile ke, ningakhululeka nihambe niye kwamagumbeni okufunda. Ndiza kunibona. Nibe nosuku oluhle. Tyhini. Lungisa isihlangu sakho. Kokho imitya. Nantso. Iva. Ndicela uthetha nawe. Ndivile ukuba ubundilisekile umngcwabo katatomkhulu wakho. Ewe, hayi, ebeyindoda endilisekileyo yena. Ewe. Malunga nalaa nto yayenzeke ngalaa mini. Awu, ngalaa mini ubusonwabile ukundibona? Ewe, laa mini. Hayi, nam ndenze kakhulu. No, hayi, hayi, ungabi naxhala. Kudala sisebenza sonke mna nawe. Futhi ke nam ndicinga ukuba uyintombazana entle kakhulu. Inoba yiyo loo nto intliziyo yam ibetha kabini kathathu xa ndikunye nawe. Mandiphuthume. Kulungile. Mabhele. Yabona le nto yakho yobana neefekhi zam? Uyawugqibela ngoba mna ngoku. Tyhini, isandla. Sandla lwa abantu abakhulu. Ngakunceda? Uzovula ityala. Yimake. Ndiphulaphula. Evepheletshe lamasimbi. Ewe, ziindaba ezingamnandanga kuphela ezo. Ingxaki laa mlilo wa uceshe wanonola le elibona. Owa mlilo ngwangabom. Uqinisekiswa yintoni uba ngwamabom? Okay, lapha. Yo, pew, ipetrol. Mabhele, ndithetha ke le nto yabafana behamba bebhemana nepetrol. Kuyafuneka ngoku uphume zonke iiveni apha zibambe kwanto ebhemana nepetrol apha. Ofuneka uze uzohlola amasimi uphenye. Kufuneka? Uthe ngathi andibonakala kule police station. Ndingubani? Anditshotshiswa abahlali. Kodwa nabani na uyayazi uba bengomlelo wamadlelo wa. Abahlali bacunukile. Banomsindo. Ekhe wayenza onto yingcwe. Wayicela ivutshiwe. Bacunukele yena okanye bacunukele umthetho? Bacunukele yena okanye bacunukele umthetho? Iva apha. Ngumba onzolo kakhulu. Futhi nabani na uyayazi umlelo wamadlelo uyayithomalalisa lana. Xeke ongakwazi ukunceda. Bombanga. Sandla somboni. Xolo mhlekazi. Ndike Befuna ukutsho nje. Lokuva ukuxelayo. Ningubani wena? Constable Sipho Madikizela. Inyanga ntandathu ndithunyelwe kweli cala. Siyakubonga. Mhlekazi. Mhlekazi. Mamela mhlekazi. Ndicinga uba nganceda. Uthi yenzani loo nto wena? Ha mhlekazi ngumsebenzi wam ukusiza abantu. Mamela mhlekazi ndingazijoli ijacu ukusiza wena. Ndingenza nantoni na? Ungaphenya le ndaba ngasimethu. Mhlekazi. Andinalo igunya lokwenza lokho. Ngabasezigodleni eziphezulu abakubambileyo lokho. Hayi, umntamekana awunonceda. Mamela mhlekazi ndiyacela. Ndicela ukusiza. Ndingomnye wabantu abaxhamle kule mali zifunde yapha kwakhonjwayo. Ndinike iphetshana mhlekazi. Ndikunike iinombolo zam. Tshatsha. Mhlekazi, ungandithinta nangaliphi ixesha. Ubudumzelana ungena emzini wami. Ubudumzelana ungena emzini wami. Ubudumzela sungena ngethoni. Sungena ngenyungu. Itonic. Uzodumzela ungena. Ngucaba kuphela iphepha oyibambileyo? Hayi bafana. Ngeke. Dumzela. Dumzela. Molo thisha omkhulu. Bhotani bafundi. Mamgqibe, ndicela umzuzwana. Ndingakunceda ngantoni titshala omkhulu? Ndidinga abafundi ababini. Izifundo zabo ziqalile. Njengoba na ubona ukuba uyababambezela. Oh hayi. Ndobathumela nendigqiba ubafundisisa impondo. Ne? Mamelani ke. Ubudumzelana ungena emzini wam. Mamgqibe. Mamgqibe. Ndiyathemba into yoba mna nawe asizungquzulana. Sithethile ngale nto. Ezi zifundo zakho zesimpondo azibalulekanga tu apha kwesi sikolo. Ezona zifundo ezibalulekileyo sisiXhosa kunye nezibalo. Ingakumbi ke xa abantwana bekibanga leshumi. Nomthandazo, nawe Thulani, phumani. Ziqalile izifundo zenu. Khawulezani, khawulezani. Tyhini. Esike nanyoshoza. Mamgqibe, masidibane egumbini lam xa ugqibe yonke le ndlalo uyenza apha. Rha. Sungena ngesholi. Sungena ngenyongo. Nayiva? Ya. Uhambile. Ya, ufuna Ufuna kuphanda uyarhana. Kuba kutheni? Yingxaki kodwa ufumene ibhotile enepetroli le emasemeni. Bengingathanga kuze uqaphele. Mntam. Uyasiqonda isitemu sam. Uyenza inyamalala. Ziphatyaze nje. Imema yakho eyo. Hayi ke. Titsha omkhulu, ufuna ungibona? Hlala phantsi Mamgqibe. Oh, hayi. Ndiyafuna ukutsho ukuba umsebenzi wakho ubaluleke kakhulu kwabantwana balapha. Hayi, kuhle kwenye ixesha wena titsha omkhulu, kwaye kubalulekile ukuba sibafundise abantwana bazazi ukuba bangobani phambi kokuba basitshiye beye kwezinye iindawo. Yiyo loo nto ndibuhlungu kakhulu namhlanje ngokuphathele ezi zindaba. Kodwa ke sizawuzinqumamisa izifundo zakho. Ngovele uyibhentsise titsha omkhulu. Uxela ukuthini notsho njalo? Isebe lezemfundo. Isebe? Ewe, Mamgqibe. Isebe lezemfundo lindithume apha ukuba ndizophuhlisa izinga lweziphumo zebanga leshumi. Yini mbhemu? Ezam zingena phi ke ngoku apha? Mandithi Mamgqibe, izifundo zakho zithatha ixesha lwezifundo ezibalulekileyo. Oh. Wethi wena noyiphuhlise ntweyo. Wabona ukuba isiXhosa sibaluleke ngaphezu kwelwimi lwethu isiMpondo. Ngelishwa mamgqibe njengoba nawe usazi ukuba izifundo zakho azikho kwizifundo zonyaka. Uyabo ke Khehla. Intaba yesixhenxe izawuyazi ngale nto. Mamgqibe ndiyakubona ngathi uzilibele. Mandikhumbuze uba uphi apha kwesi sikolo. Awufundelanga nofundela wena ukuba ngutitshalakazi. Khangela. Yabo mna ndakhethwa sisinyanya kwaye ndafundiswa zizo mna. Kodwa ke isebe lona alikwazi njengomnye utitshalakazi. Mamgqibe, andifuni ibe ngathi umsebenzi wakho ndiwujongela phantsi. Kodwa ke njengoba nditshilo, izifundo zakho kuzawunyanzeleka zinqunyanyiswe okwangoku. Yeni, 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 yeni babhemi. Arh. Iyandithinca ke into yolo hlobo ubana uyayibona uba ngaba inesandla sam vele. Sikhona, sikhona mntana. Athi ndiyazibuza uba ngaba sesiphi esi sidenge senze yonke le nto leyo. Bakhamisile kodwa bacinga bayasena. Bona ke aba bagada amasimi. Beli. Sisithathele ingqalelo isicelo sakho. Ah. Ikhona ingxaki mhlekazi. Akho nto irhudele emsileni ba madoda. Ndizosabela nje apha kwesandla. Akho nto apha. Umlelo wamaseme lo. Hey bhuto. Awuthi ndikuphapha. Awuxhaphakanga umlilo wamasimi apha kule ndawo. Siyevana bhuti. Awuxhaphakanga kodwa ukhona. Oh, kunjalo. Ah. Ndiza buyela kuwe. Awuthatha ixesha engakanani ke ngoku nto eyo? Andiqinisekanga. Ingaziveki. Yabona ke ixetsha yona nto esingenayo. Futhi singazithola sengxakini. Kakhulu. Ukuba uthatha isikhathi eside. Nditheni ke ngoku? Uthini? Myekeni, myekeni babhem. Makenze umsebenzi wakhe. Yekeni nto zakuthi. Masibuyeleni. Bambini. Yeah. Qhuba ndoda. Qhuba. Iba nathi. Ubuya nini kanti? Sekuyiminyaka ngoku mibini. Ungumntu waphantsi kwamanzi. Isipho sabantu baphantsi kwamanzi. Ubaxelele balixetsha ngoku loba ubuye uzonakekela uyihlo. Ezapha nyakanyaka nonhliziyo mbe. Akuphumuleki kwanyakanyaka. Ito nyakanyaka o. Adutsho kuthi. Awede. Adubhekise kuthi. Ndayidikazi lo. Ndifumene umkhondo emasimini. Hey. Ibe nguwe nalo osibizela umcuphi. Eh? Umkhondo wena ufuna umkhondo emasimini. Kaza. Ndiqinisekile into yoba elaa gqwirha lingupelepele litshisa amasimini. Hayi. Hayi. Ehe. Uqinisekile. Ufikela kanjani komcaba wena? Akekho omnye umntu onokwenza oo nto eyo. Fishi mfishi kodwa leshilo wam lo. Uyicacisa njani yokuba afike ezofuna umhlaba wethu nesisala gqiqhamo ngomlilo? Uyithini le yakhe ofuna uthenga? Ngotyana. Njengoba ubuso utshilo ebantwini Ngokahle mntwana. ukuba masilinde sijonge into yoba amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Loo nto eyo. Bendifuna abantu behlise izibilini. Siyawazi amaphoyisa awakwazi wenza umsebenzi wawo. Eh mntakam. Eh. Sasiyiyeka le nkazinyana koqhuma irhuluwa ndiyanixelela. Inoba uyayazi nale suphu osifaka kuyo into obuzoyenzayo. Uyayazi. Ndicela ukukugodisa. Hayi enkosi, ndizokwazi uzihambela. Hayi kanti suba naxhala. Yho, uzawuba mandi. Awusho ke, unayo umaskandi owesimpondo ke? Ndinaye. Kaloku nam ndisazama ukuba ngowalapha. Utsho. Handibalele ke noba bathathu nje abantu bakamaskandi. Abathathu. Uyimake, imake. Uzanefa ngithi. Makhala njalo. Vala ngentsimbi, soze ndimlibale. Utsho kubo bonke aba bantu babizileyo akukho nenye nje inkazinyana nenye nje? Oh, hayi, ndiyazama nje naye Vanathi. Hayi, ndiyayibona leyo nto yena iyandivuyisa ke. Yini thi? Ah, mamqhubi uhambe kakuhle. Unana lo wabethwele umlomo. Ayisuka, lo uqumbele into yoba siyazinqumamisa izifundo zakhe zesimpondo. Nqumamisa ukuthi kuthini? Hayi, libali elide elo. Suba naxhala, ayonto enesigxina laa nto. Busatsho uba uyamthanda unantsika uvala ngentsimbi. Oh ewe, ithina laa ngoma. Ithini? Ndizazi. Ah, Yenze nje, ndiyamazi kaloku. Sipho. Ubuthe ndingakufonishela noba kunini? Ewe, hayi kunjalo mkhuluwa. Ngakusiza ngani? Ifuna undiphandele ke laa dekazi lingupepele. Noba yintoni na ungayifumana ngaye. Oh, utshela nkanyana neyilasta lokuhlezi landelwa ngunogada? Eke, yena kanye. Ebelapha ke, belapha ngungungu. Phi, epolishishi? Njalo. Ufuna ntoni? But akadlalanga xesha elide ke. Oh, ndifuna undiphandele ngayo ufumane uba uhlala phi, ngubani isiduko sakhe, nefani, neqabane lakhe. Hayi bo mkhuluwa, ingaba le nto inokwenza nokutsha kwamasimi? Sipho, ubuthe unganceda ngantoni na? Hayi, hayi, ko nditshilo. Ndizawubona uba ndenza njani. Eke, hayi ke, yenza njalo ke. Hayi, hayi, kunjalo, kunjalo mkhulu wam. Okay, all right, yeah. Bye-bye. Bye. Hey. Khuluwa. Ah, Sebo. Kuhle. Kuhle, kuhle. Chopa, chopa. Eke. Khuluwa. Kaloku imiyalezo enje ayithunyelwa ngonomyayi. Oh. Hey, aze. Gama lakhe lamanyani. Ugaqa ngosapho lwakhe, inombolo yakhe. Sitshela apha ahlala khona. Ke, hayi, hayi. Sebenzile mpembe. Ndiyabona. Sebenzile mpembe. Ke, Khuluwa, umkhulu kawotsho. Uzokwenza ntoni ngale? Hayi, hayi. Ungabi naxhala wena, hayi. Sawugqola ukunyathela. Yeah. Oh, yeah. Hey, manibaleke ke mkhulu. Hayi ke, kulungile. Nansi inombolo. Thina. Hayi. Yeah. Babe. Ah. Eyi, Gondwana, ayi. Sike ndayoyika yonke le nto uzama uyenza. Hayi, hayi. Ah, akho nto endizawumenza yona tu wamfazi. Andizomlimaza. Funa nje adlalele kude le kude. Ya. Akwenzani? Hayi babhem. Ke. Babhem. Azidingi izikhali. Mntam, nasixhobe sifama cala. Asiwazi wamgibe sizifaka kuwo, singadibana nembila sithutha. Asiyangakubhubhisa pha. Siyomxwayisa wamfazi. Nto endokuvileyo mna uba ababhemi abangqonge eladikazi abaxhobanga abafamacala. Sibaninji. Mamelani ke, nesifika pha nilandele mna. Asifuni dlame. Yevakala? Asifuni dlame. Asifuni dlame. Hayi, hayi. Hayi. Emva tana awe ndikusumele tana into eyenzeke namhlanje. Uvela phi Vanathi? Uxolo mani, bendisagqibuzela umsebenzi ndathiywa lixesha. Sisilile yiVanathi. Makungahlwi ungekabuyi ekhapha. Nxese baba. Kutheni? Uyihlo. Kwenzekeni ngotata? Hayi, ungaxhalabi wena. Ndizawuba layithi naye uzawuba layithi. Oh, ndixelele. Ibinjani yakho imini? Oh, okay. Hayi ke bendisatsho uba uMamgqibe lo. UMamgqibe mama uphume ethula iparafini ngumsindo esikolweni namhlanje. Wee! Hayi ndhlobongela nje andiyothuka nto yam. Hayi kodwa namhlanje uye waxambulisana nje notitshala omkhulu. Nam andazi ke nekutheni abantu aya nana hanana hanana thusa abantwana. Ma? Mama? Bathini abantwana? Hayi ndikwenzele itiye, ufuna iti? Ndikwenzele itiye, ufuna ube ngqo. Ah, ingathi yiyo number 44. Ya. Ingathi kukhona umntu nje pha. Ah, ndibona lowo, ndibona isithunzi phaa ezantsi kwesango. Wayengathi kukhona umntu okhona. Hayi, asibajonge. Bapem. Kanti khabe nilinde apha. Thina sikhabe sibheka uba ethini inkqubo yalapha. Nikhumbule bapem, besiyazanga ngodlame. Nawulandela mna. Ya. Hayi ke. Yho. Valile. Hey. Hey, ubani loyo? Hey, umkhondwana sifuna uxalwa papela. Asangodla. Upelepele. Nithi ngabobani? Umkhondwana. Hey, madoda. Ya. Kwenzakalani la? La utyela upelepele uba umkhondwana ufuna uxela naye. Upelepele. Uyazi nini ukuthi niyeza la? Umtyela sango odlame sifuna nje uxela naye. Hey, Pepe! Safuna uxela nawe. Uyandibona? Ngathi akubona bhuti. Madam. Pepe! Izani baphepha. Zani. Hayi bo. Hayi madoda. Hayi. Hayi, cheza, cheza, cheza. Lana, hayi, hayi. Cheza! Hayi, madoda. Yini manje? Ipetika lupelepele wena. Angazi madoda. Ni mayini Awazi. madoda. Anifuneki la. Awuzobhanqa wena. Hayi, hey, baphepha, hey. Hey, hey, baphepha, hey, hey. Usamele. Embili uphi? Nanku umkhondwana phaa nabantu bakhe bagcwele endlini yam. Hey wena nja bazinjani bandihlala phi? Bazinjani bandihlala phi? Ndizapha ngoku mbili. Ndizawuba ndikrobozela indlu nje ndizawubona uzawunya.